Номер 7 тест Вадим Шалабай. Номер 1 тест Илья Зеленцов. Илья Ваксионовi paremalt väravalt. Ja pall on väravas. Ja pall on väravas. Täpselt ei saanud aru, kas lumi, külm ja libedus mängis siin praegu rolli, et Liviisi selle palli kuidagi sinna võrku saatis või vabandust võrku suunas, aga Vadim Shalabai. No nii Kuusev läheb löögil ja lööb oma hooaja teise ära. Vitali Kuusev. Müstiline mees, peab tunnistama. No nii lihtne see jalgpall ongi. Ootame nüüd korduse küll ära. Aga keskaitse pool tõõre oli seal veel ees ja võits palli tagasi. Prõõlin. Ja olemas. Vadim Maksionov Nikita Prõõlini sellisest senderdusest 51. minutil lööb kolmanda ja nüüd on Tarval raske. Oli raske juba enne, aga nüüd on sisuliselt missioon võimatu. Et mis mu jutu mõte tegelikult oli, et selle soov on tulnud Maarduga ju madalamatest liigadest läbi, ehk siis ta on päris palju sellistel väljakutel mängida saanud ja... Ja Vitali Kuusev. Aksioonam, kes siin paar minuti tagasi lõi Maardu kolmanda, paneb selle palli sinna värava ette ja Kuusevile nii mugavalt jala peale, et ühega tulistab alla nurka. 53. minuti ja 4-0 kisub juba siin... saunamasti mänguks. Ja Tarvas tuleb. Ja Tauväravat ikkagi jahitakse. Ma arvan, et tuleks seegi ära, siis mingisugune positiivne noots ja lõppu tuleb. Maarjo Kookanen ja lööb ära selle just see, mida ma siit praegu 5 sekundit varem lootsin neile, see lõpuks tuleb. Ja noh, emotsiooni tagasi siia mängu. Ja nüüd natukene oli õnne ka selle väravaga, et sealt mitu korda Kookanen pool õnnega pooleks selle palli kätte sain ja me korduses ka siin... Esimene koht. Kui Kassantsuk selle pika paneb ette, siis tõesti see mäng läbi on 4-1 Maardule mõlemad pooled 2 väravat ja Tarvas läbi Maarjo Kookanin ka siin 83. minutil enda auvärava kirja sai.